anŭn met wa, abih bang ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai, ngă hma pơtlê. Laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna Yuan. Ñu brơi kơ kơnuk kơna ană ƀôn sang ta mơ̆n. Một mình tao làm á, một mình tao cắt á, phá được á, tao sợ. Nao ruh, nhiều người vợ bắt mình tao sao được. Yua anŭn ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai abih bang kơ tơlơi hơdip thằng nào người ta đang phát còi trên đi bắt đi. Mày ngon thì họ ngon hô thì đi bắt đi. Dah brơi ih lăng. Hma anai ƀu djơ̆ phrâo. Anh em, anh em cắt thì anh em lừa đảo. Yua kơ lĕ tŏ mơ̆ng ñu pla tơ truh. Ră anai lừa cái gì, lừa cắt mày. Samơ̆ truh kyâo pơtâo. Ngon hô thì đi bắt đi. Ấy nè, nếu mà bắt được mấy thằng kia, ñu nao thu hĭ. Tôi theo chúng mày đi luôn, đi tù cũng được á. Lŏn kơ lŏn kơnuk kơna. Tui anŭn ñu lĕ. Anŭn anai met wa, ƀing tui, ƀing Yuan anai, ngă lĕ git anai, hôm trước anai. Ngă. Hôm trước klĕ anai. Tơlơi ñu ƀuăn ană ƀôn sang ta, ñu lĕ thâo khăp, thâo wai lăng. Thằng Lâm Trường anai, thằng cặc, thằng cứt anai. Anai čă ană čar kơmar ta anai, abih bang tơlơi hơdip rĭm. Đâu phải mình tôi làm đâu, nhiều người chứ. Ană čơrê bê ta. Muốn bắt qua đây đi. Tơlơi hơdip ƀôdah nao mă čar anai, ƀôdah čar adih. Qua đây. Ƀôdah thâo mơ̆ hă, tơlơi sĭ mlĕ dram gơnam anai adih. Qua ông cặc thằng lợn nha. Biă hret. Đây nhá. Mơ̆ng tơña ta lĕ. Mày qua đi. Thâo. Đuaĭ abih đuaĭ pơ anai kơ ta hơdip kơnơ̆ng kơ. Čareo nha, thằng čareo đây nha. Pla. Làm lính chó cộng sản Việt Nam nha. Đây. Leh dram gơnam đôč. Đây. Thâo săm ta tơkơt ôh. Samơ̆ ană čơrê bê ta nao mơ̆ng. Mày ngon thì mày mang cái choi đi đi. Mày thu hết tất cả đi. Thu cả quần áo luôn đi. Pơia, ñu kiăng pơia mơ̆n. Yua hơget lĕ. Yua anŭn ră anai ñu pơrai. Ñu kiăng pơrot kơ ană plơi pla ta ƀu hmâo jơlan hơdip. Mày quay cái gì quay ông cặc. Anŭn anai met anai, met wa, ană tring, ƀôn sang. Tao có súng nữa, tao bắn chết mày bây giờ. Anai lĕ jing anih gah huyện Ia Grai. Cảm ơn gì, cảm ơn cặc mày. Tỉnh Gia Lai. Kơ tơlơi mă lŏn ala anai, ih ƀuh. Đah dŏng pơmă, kơ mơi pơdah brơi ih lăng. Anai lĕ sơkơi anai lĕ. Gọi đi, cứ gọi đi. Anai plon. Ñu mơ̆ng anih Čơreo. Ăt tơ tỉnh Gia Lai mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆, huĭ dah ƀuh Yuan thơ, nao ngă kơ ană ƀôn sang ta hmâo ôh, ñu brơi. Jrai, dăng Jrai mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp, tơdah ñu nao, pô kơnưl phat kơđi quốc tế iâu tơ ñu, ñu lĕ ñu hmâo ngă ôh ñu lĕ. Yua Jrai dăng Jrai ngă ñu lĕ ƀuh yơh. Anŭn yua mơ̆ng lŏn ala anai yơh, hrơi anai lĕ jing iâu pô sang gơ̆, mơi nao pơ să hrơi mơgi. Hrơi mơgi lĕ jing lơ 28. Anai lĕ jing lơ 27. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi hră yê mơi ñu anai. Lĕ dua čô gah plơi anai. Gah huyện Ia Grai anai. Leh dơ̆ng gah plơi mơkăn dơ̆ng hmâo dua čô mơ̆n lăng kơ ngă hma pơčư̆ anai iâu anai kơ pơ să hrơi mơgi. Ñu mă bruă. Kiaŏ tui ñu. Lĕ mă bruă sa, ñu mă bruă yua hăng tơlơi lŏn ala. Dua, ñu mă bruă yua hăng tơlơi đaŏ. Ƀơi anai met wa, ih ƀuh laih, kơ abih bang dong ta, ayŏng adơi ta, gơ̆ tơlơi hơdip. Kiăng hmâo tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ngă hma. Samơ̆ iâu anai pơ să, iâu pơ huyện, ƀôdah hrơi mơgi ka pơthâo krăn anai hiư̆m pă, kơ ñu ƀing ñu, kiăng ngă. Kơ ană ƀôn sang ta dŭm čô kơ ñu iâu anai, pă čô, ñu mơi tơ gơ̆, met wa. Yua anŭn mơi ƀuh kơ tơlơi anai, mơi pơdah đĭ. Tơlơi pơdŏng anai, asăp anai lĕ, kiăng ană ƀôn sang ta thâo răng, kiăng ană ƀôn sang thâo pơkơdơ̆ng hăng tơlơi hiăp tơ ñu. Anai kiểm lâm ƀing kơnuk kơna Yuan ñu anai, ñu ƀu hmâo nao ruh čuh thua kơ ană ƀôn sang ta pô ôh, ñu kơnơ̆ng mơsur kơ ană plơi pla, leh dơ̆ng phung ană Jrai rơbê ta mơ̆n, ngă kiểm lâm hrŏm tơ ñu. Nao pơrai tơ gơ̆, leh dơ̆ng brơi puă ñik, leh lơ wăt thu hĭ dram nao gơnam gơ̆. Anŭn anai ƀôn lan gơ̆ anai, pơƀut, ƀu brơi pơƀut ôh, lĕ yua dah tơlơi anai. Ñu lĕ mơgao hăng soh tơlơi phiăn tơ ñu. Tui hăng ană ƀôn sang ta lĕ dah ngă sang, ƀôdah ngui ngor, anai adih lĕ. Gơ̆ kơnơ̆ng ngui ngor hăng tơlơi phiăn. Ƀu hmâo nao pơ adih, nao pơ anai ñu kăn brơi lĕ mơ̆n. Yua anŭn ñu nao kiă kriê. Leh nao pŏk sat, leh nao hil nač kơ ană ƀôn sang ta ñu lĕ gih pơƀut tơ anai lĕ yua tơlơi kơman tưp. Pơ tơlơi kơman tưp, ih ƀuh mơ̆ hă. Ƀing kơnuk kơna ñu, ƀing plơi pla ană ƀiă ñu mă sĭ sang mlĕ. Sang ƀôn prŏng. Yuan iâu anŭn, amăng čơ̆ ñu anŭn. Ƀum ñu nao wai mơsĕ hă anai. Pơ ană Jrai rơbê ta rĭm hrơi mông, dŏ amăng sang. Leh kơnơ̆ng ñu ia, dŭm pluh čô đôč ñu kăn brơi lĕ mơ̆n. Ñu lĕ anŭn tơlơi anŭn soh tơlơi phiăn kơnuk kơna ñu. Yua anŭn met wa, mơi brơi ih lăng ƀuh klă kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna ƀing Yuan rŏh. Ñu mơkah phung, leh dơ̆ng kiăng pơdjai rĭm čô kơ ană čar kơmar ta. Tơdah ta ƀu hmâo pơkơdơ̆ng đĭ, tơdah ta hmâo lĕ đĭ ôh, leh dơ̆ng mông anai yơh ñu či ngă kơ ta nao hăng tơlơi phiăn kơ ñu pô. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp met wa, ñu dưm kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ ƀing ƀu thâo hră, ƀing ƀrưh mưč, ñu dưm Wai kơ ană čư̆ čan ta čăm piêng. Lĕ ngă lŏm ta pơdjai hĭ. Pơ tơdah arăng iâu ñu pơkơnưl quốc tế phat kơđi dih, hiư̆m pă ñu lĕ, mơi hmâo ngă tơ ñu. Ih lăng yơh ñu lĕ dah mơi ngă tơ ñu, krư̆ tơ ñu, čăm piêng tơ ñu, ih lăng lăng hră. Chữ ký, ƀu djơ̆ chữ ký mơi ôh, chữ ký tơ ñu pô mơ̆. Ƀing thôn trưởng ñu, ƀing cán bộ ñu, sa ñu pô mơ̆, ñu lĕ. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh tơlơi anai lu tơlơi rơngot tah tah ta hmâo pơmĭn tlam. Mơ̆ lăng pơñen kơ abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă. Yua anŭn mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh ayŏng adơi ah, mơi rơngot hning pơmă rĭm mơnit mông mơi brơi đĭ asăp pơdŏng plŭ. Dega News, brơi kơ ană ƀôn sang thâo răng. Ră anai mơi dŏ pơ Thái anai lu lu, Jrai hmâo, Đê hmâo, Bahnar hmâo, pơdah đĭ. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta thâo hluh, kiăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ƀing phung Yuan, ñu ngă sat kơ ană ta pô. Anŭn anai đưm đă ră hlâo dih ta dŏ tơlơi kơnăm mơmŏt mĕt wa. Ta ƀu thâo pơ dih thâo pơ anai ôh. Anai rơnŭk anai lĕ rơnŭk Ơi Adai ñu brơi ta hmâo tơlơi tui. Ơi Adai ñu brơi ta tơlơi rơgơi kơnuk kơna. Ơi Adai brơi ta kiăng kiă kriê lŏn čar sang anŏ plơi pla kơ ta pô. Tơdah ta ƀu ngă ôh, hlơi či ngă kơ ta. Tơdah ta ƀu nao ôh, hlơi či nao brơi kơ ta. Yua anŭn abih bang hơdră. Ta khŏm nao lĕ ta khŏm ngă. Yua dah ta hơdip lă ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta dram gơnam đuaĭ đač. Ta khŏm ngă kah. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Tơlơi hơdip ană mơnuih ta khŏm hmâo bruă ngă. Lă kah ta hmâo huă, lĕ ta hmâo ƀơ̆ng. Pơ ñu ƀu brơi ôh ih ngă hma. Ñu ƀu brơi ih nao čŏng tlê. Hơget ană ƀôn sang ta kiăng tơlơi hơdip lĕ. Yua anŭn mĕt wa, kơ mơi ruă ruê anai kiăng ih thâo mưn. Đưm đă ră hlâo dih Jrai čang Jrai, Bahnar čang Bahnar, pơmưč, pơmač. Ră anai đa, ñu mă, hơnai ñu mă ih thâo mơ̆, ñu mă ƀing nao bộ đội. Ñu tơm anai kơđŏng anai. Ngă công an anai. Hlơi thâo mưč kơ ană ƀôn sang, hlơi thâo čăm kơ ană plơi pla, ta mơ̆ng anŭn ñu đĭ brơi grăt. Leh dŏng, ƀơ̆ng prăk blan lu mơ̆ ñu ngă. Mơsĕ anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi ƀuh, abih bang hơdră. Tơlơi anai kiăng kơ ih thâo mưn, ƀuh pơklă. Hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan, ñu hmâo hiam sam đa tơkơt ôh. Ñu lĕ ană Jrai pê ta. Prai tlê. Leh dŏng čŏng čơnah, ñu lĕ phă rưng. Anŭn anai ană Jrai pê ta kơnơ̆ng ta nao čŏng jah. Ta nao pla kiăng dram gơnam ta. Pla boh troh ta đôč. Pơ ƀing Yuan ñu pă, ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội dih, ñu nao sĭ lŏn ih. 1000 héc dih, 100 héc dih, ñu nao mă lŏn ala ta. Ih ƀuh mơ̆. Hlơi găn kơ ñu, ană plơi pla ta găn mơ̆ kơ ñu, ană plơi pla ta hmâo găn ôh. Tơdah ih nao pơkơdơ̆ng hăng ñu hiư̆m ñu lĕ, ñu lĕ lŏn, lŏn kơnuk kơna. Anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh abih bang. Ñu lĕ mơ̆ng tuai pơkŏn, ñu tui nao sĭ lŏn ala ta pô. Pơ ta hiư̆m pă lĕ, lŏn ala ta hmâo sĭ ôh lĕ ta lĕ. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng mă bruă hơdră. Hăng tơlơi keh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Ƀơi ră anai. Leh dŏng hăng tôm klum, brơi ñu ƀuh kơ mơta kơ ñu. Anŭn anai hlơi abih bang kơ ană ƀôn sang ta ră anai mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ƀing ih ƀuh video kơ mơi pơdah anai, ƀing ih thâo mưn, thâo pơklă tơdah ih ngă bruă kơnuk kơna phung Yuan klin. Ih lăng kơ ană čô ih, ih lăng kơ amĭ ama ih, ih lăng kơ kơnung djuai ih, ih lăng kơ ơi yă ih. Huĭ dah sa hrơi tơdơi mơ̆ng gih kơdih, adung pham ta pơkŏn. Tơlơi anŭn kơ ană ƀôn sang, ană čô ih pô, hil mưč kơ ih, ayŏng adơi ih pô mơ̆, pơkiaŏ đuaĭ ih, mơ̆ng anŭn. Ră anai ih ngă sat kơ ană ƀôn sang ta, tui đuaĭ čar Mi, tui đuaĭ čar Kampuchia, tui đuaĭ pơ Thái. Tơ tơlơi rơngai, ană plơi pla kơ ană ƀôn sang ta sa hrơi tơdơi, mơ̆ng gih kơdih. Tơlơi rơngai. Arăng brơi, mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang ñik ih, puă ih, tơlơi ih nao. Yua anŭn anai, ih nao pơ Yuan, Yuan kăn kiăng ih lĕ mơ̆. Ih nao pơ Mi, Mi hlơi pơ thâo tŭ jum kơ ih. Yua ih sa čô mơnuih sĭ lŏn ala. Sa čô mơnuih ih tŭ jum ƀing phung roh, pơdjai kơ mơnuih ƀôn sang kơ ta pô. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai kơ mơi pơang dah đĭ, abih bang tôm klôm, kiăng kơ ih thâo ƀuh pơñen.